Lucia fuying ni kalimasoy charwa rakwa vatvatek. Umapayvariso di kenga kano arwa miraratanatawam maisirado tangay ni Yesua umamiringso chiring na. Amuriwo nipayagagas dano tawa matyagamdo farisaya kano mga nanaw no iwawalam niya matadoto. Maniring siram ikong uyan na ipachiganggang do arwa miraratan na tao. Miratatangam ipancina dira ni Yesu payayngan na siya. Maniring diram no simian dinyo so mapalamso asa puwa kaglinga kavuro no asam makungswan dinuri. Jabu ka dina tong ririan do asyam so ipakapuwa kaglinga kangay na kumalaso ni mavurawa asa kakagling na. Numakala nam, jabo ka dina naraya na sumabuhay niya iulya. No iuli na ranam raraan na o kagagan na kano katayib na kapanchinara na no. Kumasari ta kunani makalawo yani mavurawa kagling ko. Sidya kamo ta isarita mo pa. Kupachiring dinyam no mamlisu asaka mayraratanatawam raku-raku pa o sara-saraida do tingatwa kano asyam so ipakapuwa tanwasi-wasya tao. Ajakra no kapamlisda. No si amiyan so asaka mavaka sa maynirpiso asa puwa kabunano asangar nanam makong swanjinori. Jabo ka dina may rampuan na amvias do vari na kalan na siya. Numakalanam raraun na o kagagan na kano katayib na. Kapansinan niya diraso kumasari ta kun na ni makalawo ni mabuwa nyerpiko. Sidya kamo, ta isari tamu pa. Kupachiring dinyom, utin sina niya matadutuam, akman susanga sumarino asa ka mamlisa miraratan na tao. Tungtungan na o chiring na ni Yesum ipansina pa o payayngan na siya. Maniring diram, amiyan so asa katawa may taud-tud so rarwa ka malakay. Maniring u ananak doa manam muama. Tumunanuruan dia kanu vunong kudo kangangita. Miratatangam vunongan na o kangangay na do rarwa ka anak na. Makanatang so ararawam ni mimin na no ananako vunong na ni pamalit na so nyerpi. Marap na o nyerpiam, karuan na ranaw varida kangay na matarik do asa kaili. Miratatangam, tunartares tes do araraw pivuakan na so nyerpi na do peyoyawan. Magidu nyerpinam, ni machinawo kapikak chindodang. Amuriwo ni katay ragat na abuso ipangakade. Amuriwo nyangay na machivari do tao dodang. Miratatangam tuvuin na no pachivarayan na mapakapakan so kurang. Kadinaranangan nanso yuraranda do kabuno tawa marilo niya. Mo niyam manakanakam. Uriwo ni pancyan na no. Yadya vilangiwo lamlam soy niyama. Yadya gidiwo kanakanan do vari naman. Ikong uya ko ipachikak chindudya. Apya-pyara na o kapay sinawoli ko diyama. Kapanchi kunya dyaso. Muama. Kunya lalasan siya matadoto. Ayako kalalas jimuan. Jimuab na kaya ka na anak mo.
tumuna abna kaya kana lamlamsoy mo. May ratatangam, may tatanakra na may sinaulidwa mana. Maray pa do varidam, tunachitano amana, karilaw na niya. So, nipalalayo na umrapong siya, kaya na siya apu-apun. Maniringu anak nam, muama, kunya lalasan siya matadutwa, yako kalalas do akman jimu. So, jimu na abnakidya ka na anak mon. Maniringu amanado lamlam soynam, pangapay ka mo so niyapya na ayub na. Kapasawong nyudya so tamtamak naman. Kapantanyon niya so tukap na. Kangay nyo mga pso singa-singa no vinyay naman pamaringan taso kanan. Tao anak ko ranayam yak may ni mawakwaka nakavira na. Ta yak may ni mabwa apraprata na nakapitutura na. Amuriwo ni pakapiyada ni sumarinya. Umulira na o raka-raka anak na anima pudo akawandam mamiring naranaw sumarido varida. Amuriwo nitawagan na do asaka lamlam soyda pachitchin. Maniringu lamlam soynam nanimachitan niya mamusi warmwa aya piyaso kataw-tawa yanimayrana. Amuriwo nanipangapan niya so niya piyana do vinyay nyo. Mamiring na no raka-raka anak nam pranami uya-uya. Amuriwo dinani sumdepi. Mamiring na niya manam ipanchina machilimut jira. Maniring do amanam tumunanak-nak man. Taya kora na jaten ngiwo rik-rik na koso varita. Ayad di mapasub na do chiri-chiring. Ikong unakan-nakan mo diyakan. Ya buat tapawo asa kakaglinga muminanakam diyakan. Ipanaw-taw ko so kagaggan ko. Siwarira nam yan anipivwak ko kangangay mo do na payvorawan. Ya may sinaulyam, ya may pangapso niya piya na vinyaita. Maniringuwa manam mga nako. Imuranam kamachivari jaknan. Ukangangay kwam miminen mo urya amuunenan. Siwar muranam yak may ni mawakwaka nakaviyayan. Yak may ni mabua aprapratana kapi tutunaranan. Amuriwo, dinaala sino kasaritan yan.